Heredensia, informashon pa bo i bo famia. Si bo ta hopi yong, ora bo haña kanser na pechu, ta hopi importante pa averiguá si e ta hereditario. E dòkter ku ta trata bo lo papia esaki ku bo i referí bo na un asina yamá genetische consulent. Si tin hopi kaso di kanser na pechu òf otro tipo di kanser den bo famia, bo por palabrá ku bo dòkter di kas pa laga bo tuma kontakto ku un poliklínika klinische genétika. Dikon? Tin bia kanser na pechu ta hereditario. E ora ei tin un fout, un transakshon di genétika den bo DNA. Un gen ta un pida material hereditario ku ta duna bo aanleg pa tin sierto atributo. Tin dos gen konosí ku e tendensia hereditario pa kanser na pechu, BRCA1 i BRCA2. Si tin un fout den e BRCA1 òf dos, tin un chèns di 60 pa 80% ku bo lo haña kanser na pechu. E chèns pa haña kanser di matris tambe ta subi. Bo ta kargadó di un fout den e gen di kanser na pechu i bo por pasa e fout aki pa bo yunan, tantu mucha muhé komo mucha hòmber. Si sali na kla ku un pashènt di kanser na pechu ta karga e fout den e gennan BRCA1 òf dos, ta fásil pa saka afó kua sobrá miembro di famia tambe tin'é. Asina nan por wòrdu alarmá pa nan por konsiderá laga kita nan pechu òf matris komo prevenshon òf laga nan kurpa wòrdu kontrolá regularmente for di nan 25 aña. Kiko un investigashon hereditario ta kontené? E investigashon hereditario ta konsistí di un investigashon di famia i un investigashon di DNA. Ku e investigashon di famia ta wòrdu investigá ken den famia a yega di tin kualke forma di kanser. E datonan di e famia lo stipulá si tin rason pa hasi un investigashon di DNA di e gennan pa kanser na pechu. E investigashon ta wòrdu hasí serka un hende ku kanser promé. E resultado di e investigashon di DNA lo keda kla den dos luna ora e famia a hasi e investigashon pa promé bia. Karga heredario, Kargadó di BRCA1 òf dos. Kiko tin ku pasa ora bin na kla ku bo ta kargadó heredario? Bo ta kai den konsiderashon pa hasi kòntròl kada periodo pa kanser na pechu. Pero bo por skohe pa laga kita bo pechunan tambe pa prevení. No ta fásil pa skohe. Tambe bo ta wòrdu konsehá pa laga kita bo matris na edat di 35 pa 40 aña pa prevení. Bo tin e opshon di laga saka i warda algun sélula promé ku e operashon, pa bo por sali na estado despues ku IVF. Ora tin sospecho di kanser na pecho heredario, mester bishitá un ginekólogo anualmente. E espesialista aki ta kontrolá bo matris i bo ovario ku un inwendige echo. Apoyo psikológiko. Ta importante pa bo para pensa bon tokante e konsekuenshanan di ta un kargadó heredario promé bo skohe pa hasi un investigashon. Bo ke sa bèrdat? Si ta asina, ta bai bin momentunan pa hasi desishon hopi difísil. Apoyo psikológiko ta wòrdu rekomendá den hopi kaso. Hasi uso di dje.